Lapen laso avo ke a-ok abang choche de, aphek abang si ulai ponji. So hello everyone, kardom and welcome back to my another new vlog. So pini a-vlogs ke la vo pensi pangcheng ponji, la-an avo ke-ong. Lapen laso avo ke a-ok abang choche de, aphek abang si ulai ponji. So abang phek abang ulai pon nang ante. So non abang ke la vo phek abang en pon nang. Aphek en lo, so angthin dolang ke en hedi, lasi a-ok angthin abang en nang. Alam abang ke lalo hedi, mane hong abang si vo abang vanlo, amat sapha et jat et si aphek lahai ta en thailo hedi, amat angthin abang rilo, angthin abang theklong det, amat si angthin abang ke vo along pen ulai lelang. Hem along jongsi phi pulote hedi, vo angthin aphek ke kecheng si ulai det, amat lake hong lake jor adim along pen amatsi abang nangphi et jat et si kevanlo mati di. Amat angthin abang ulai ledetlo jo. La angthin abang dak pen ulai ledet amatsi di, non si ne ulai pon. So pini ke laso ok kali ketun ponji, pini ok keme an abang ke bat detlo, pini ke laso recipe si nangthon nangche-share pon ikpo de. Anke labang ke do-an ta fridge along thap thuthor nang. Lapen nanglitum mathai mane pi akam lo la-an avo kethat pu hedi. So lata isi akam aphan si avo kethat hedi. Mo nangthon nangche-share pon ikpo lata kopi akam aphan ma hedi. Non abang ke hala le sapha pon bomlo nang. Lapen vo aphek angthin lahai ke kecheng sapha thailo hedi, bonsita angthin minus en he, aphek tung lahai ke sapha thailo, bonsita ako lang keme pen cham thu phruji pi ale hedi, ning samsedet ti mati di kecham he. Amatsi non abang ako sapha thu etlo, cham thu etlo jo lang keme pen, lapen athu ta dopik theklonglo bo lahai ke. La ke-et an ke athu aplang aplang lo la aphek tung along hedi, ang ala aphek along an ta do. So aphek along pai var chotlo sita aphek tung along apot abang ke endetlo hedi athu abang. Lapen non abang kecheng si neli kerahi danglo, kerahi along la lang keme hedi, lang paso ponlo. Ok cham et jat etlo mati di. Anke non abang ke la do-an a-ok aphek ta, aphek angthin, aphek tung la do-an ta, jon phli avo aphek, aphek tung le hedi, la do-an ta up etlo. Ke-up pen la-iknon jo, athu do-o pu neli nangthanlo mati di, ekdom doi lirlo, neli jangthu pipe lang. Pipe ma lang, mane pipelo ke-up along ke di. So non abang ke neli ladak ingti abang jogom ploklo, anke ako tharmi ta asapso hedi, kalite lokse pu mati di. Amatsi tharmi ta asapso pidun choplo color aphan, labang ke ako harson hanso paste hedi, lata pidun thulo. Harson hanso paste pilo pulote hedi ekdom a-flavor abang ingni meche. So non abang ke ok abang ke up lo, lasi non dak kejok dunji hormu an hedi, lasi sik dang po po. Hormu abang ke dak harson kelok ta pidunji, pen harson ker ta pidunji, epum ta choklo bo. Ador sopipik ador hedi, ilin si 80 rupees, 80 toka. Chuche ta un-e lahai hormu hedi, lahai hale arit along hedi, hani tu ta ekdom borsi nang nang hedi. Lasi, oi, the ta choklo de. No. Lapen penang an apor pen han abang langlo hedi, angbong alom neli langlo, sita hasot ke men me lang, aphek tung abang hedi. Lapen non abang ke lang-iknon, menpo alang ta penang theplo. Lapen a-ok athu theklonglo bo nanglitum. La ekdom lir ri anlo di. Mane doi lir pu ya abang hedi, ekdom lang-iknon jangthu kedung thakthak. Non abang ke a-ok aphek tung aphek angthin kadokave ta men etlo. Do-an ok ta, amatsi non abang neli la samus chekrak pensi en pon bomlo. Lapen nanglitum mathai mane alang var chori bon phedi. So alang ke var avelo, neli ok cham pame jatsi ke-up ponlo, lasi non abang ke lang-iknon jo. Ingti dokde chot lang kecheng joklo hedi, bonsa dokde chot lang, lasi ako ingti pidun thulo, lapen ako apo aphan pu neli harson ker hedi, dak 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 pidunlo. So non finally, kosonsi laso recipe ke selam-ik ma, lasi nangthon nangche-share pon ikpo, non abang ke hormu hortar ne dak dining along sik etlo, dang etlo, lasi non abang ke kejok dunji aseng an hedi, mane neli boil si selam pon ke-up hedi, amatsi non abang ke lasi marinate koripo, non abang ke ke-mix po pipi mai pidunji an hedi, tangte lang-ik nang. Lapen ta ke ahormu an kenai ke lalo. Neli ok abang hedi, laso ok aphek abang kecheng ingthan thedet mati di. Lapu direct si up phirlo, ekdom ajingjir jo. Lahai ta bhari bhari athan lang, lasi pabiso si chome mati di. Si dak dolo nopak dolo, samus dolo, la ok angthan dim dolo, anke lake dhuniya abang ikdetlo hedi. Ke lake vorek jokasu, harson kelok, harson ke-er, adak doji nempo, ke lake ingti, and jangthu keme, jangthu keme abang neli vanve lang jo, non la ok abang hedi, thandet lang. Non abang ke ok abang than pondet lang, athan pabiso si chome mati di. Lapen nanglitum nangpu mane, a-ok keme abang choche, aphek aphek tung angthin kecho abang si ningje parong hedi. So laso ok aphek angthin kecho abang a taste si kaprek ho, ekdom kechome hedi. Lapen nanglitum cho ma choche ma, neliphan mo comment box along than pachini ik tha di. Nelitum kecho o, vo aphek angthin aphek tung hedi. Lapen ako dhaba along lahai, restaurant along lahai ke hedi, aphek abang ke longlele, aphek tung pen angthin si bang ekdom piyas pen, birik pen arnu pon soi soi pakreng soi si do. So netum along abang ke aphek ta bidun kok ajat lo. Pen paklang kledetlo, la lemon nangji, anke birik ne thethom si pipon chot, ke la ta nangji ho. So non abang ke ok abang than tanglo yo. Athan apin, athan hedi, ji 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 yo, lason athan si pipon. So non abang ke ok abang than tanglo, dak le mix lang nang to anta. Ok anlo, la-an jon phli. Jon phli avu aphek aphek tung angthin lam hedi labang ke. Anke non ako dak puthot bidun thu nang. Dak ke harsun ke-er. Labang ke vore jokasu. Anke non dak pidun lang mirchi birik. Kecho kechoji sita othai he, niri nang mande nang pia hedi. So thekpik lason abirik ke ho. Laphai ke ili hedi, lahai abirik ke ili arleng anglong si kelong, bang akhai anglong longle lahai ke. So-oji la thenian jol ne thethom piji pia le di, sita so-oji mo cho-un-edet bo. Choset di bo kam li mo ke di la birik si ekdom choset bo. Lasi non la-an abang ke tanglo. Anke dak pila la harsun kelok. La-an pipo harsun kelok. Ya so kam abang ta-an lo. Aro. Ekdom koi ni aja le jo, harsun kelok si. Lapen non abang ke limu dolang pidunji. Do-o nangni asap soi di, a flavor thor bobo aphan di. Mo chothuru dak ko thor thu-ong te. Choklo la-an ta. Ke laso kam abang ako tangthu le ho. Oi, limu dak lo thu. Tipilo, anke abang ke ako. Ke nempo pilo de. Anke ako pidun thu lang ladak jangthu kevai, jangthu keme he. So non ta lo do-an ta. Lapen non abang ke la do-an ta mix pon lang. Lapen a-ok keme pen te hedi, lason aphek aphek tung kecho abang si ekdom chomeji, ne taste po. Ning kroi bak lo ne na alam ningje chot hedi. So, koso piece abang lo ne ke taste si. Phek tung. Chomepik ah. So nanglitum ta. Nani koson ma nangpaklang lason thot choselam ik tha. Chomepik ah. Adho ke lahai ason pidunde pen direct. Pidunpo anke nempo pidunpo, la-an chot keme didi. So non pini neli ason, so nanglitum selam ik tha. Chomepik di. So pini recipe neli nangthan nangche-share ponji pu ke lalo. Vo-ok aphek hedi, lasi upsi harsun hanso pen, hanso pidunde hedi. Pidun lo lake up ahut pidun mati di. Lasi harsun hanso pidunlo, ako harsun akevai, harsun ke akevai, orjo kaso akevai, birik akevai, lahai pidun-etlo, jangthu keme akevai si pidunlo. Lahai pi-et pen ma chomepik ano. So, dak si ington-ikpo, mo ko next video le chetongthu-ik lonang, tonang te. Bye.